ano taon son? Ayaw taon tagulat tayo mga classmate doon. Alam nga son na. Adiyo. Son. Kaya. Happy birthday, fourth birthday sa imo Erickson Sonson Aliling o maging mabutan na bata sa pagdako. Kahuman ka sa imong pag-eskwela kay imo man ang future sa panahon. O good luck o more birthday. Happy birthday Erickson Sonson Aliling. Good luck. Happy birthday, Erickson! Happy birthday! Ay, hello sa akong inaanak nga si Erickson Aliling alias Sonson, nga gwapo na bata o proud kaayo mi sa emosyon kay you are very talented boy and handsome of course. Akong pag emosyon ana sa kinasing-kasing hinaw nga buligan pa ka sa atong langitong amahan o guide ka kanunay sa maayong panlawas o labi na sa imong pag-school o tana na good boy tapos friendly sa mga classmate o wish na ko sa imuha nga matinahuron nga pagkabata o mahadlokon sa ginikanan o labaw sa tanan mahadlokon sa atong langit ng amahan kay maugid na importante no og naay respeto sa imong isig katao sa imong ginikanan pagpabadlong ha og payon mi nga nagsaulog ka sa imong adlaw nga natawhan karon son. Love you so much murag daghan ako utang nimo son. Permente magsimba, permente mag sa Ginoo ha. Mo inaanak ko. I love you. Kiss you. Mwah, chop chop. Happy birthday! I love you very much. Hi son, happy birthday. Binlik og pan. Hi Sunson! Happy birthday sa imuha! Always love your mama and papa! Huwag i-apil na po si Lolo o si Lola. No, eskwela tarong soon o paminaw always sa imuhang mama o papa and Tito Noli will support you always, no? Again, happy birthday sa imuha Sunson. Enjoy your day and God bless! Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Sonson. God bless! Happy birthday!